Fel plant a phobl ifanc, rydym yn profi bob mathau o heriau yn ein bywydau, ac weithiau mae angen ymestyn allan at rhywun i gael help. Gallai broblemau yma fod am berthnasau, iechyd meddwl, iechyd corfforol, emosiynau, addysg, hunain-niwed neu hyd yn oed hunain-laddiad. Os nad ydym yn gwybod ble i fynd am help, os nad ydym yn teimlo fel rhywun yn gwrando, os ydym yn ffeindio fe'n anodd i mynegu ein hunain, neu os nad ydym yn gwybod sut i weithredu ein hawliau, gall y broblemau yma weithiogi a'n rhoi mewn perygl. Dyma pam cychwynnodd Meic. Mae Meic yn wasanaeth llinell gymorth gyfrinachol am ddim, a gallem cysylltu ar ei ffôn, neges testun, neges wyb neu e-bost. Mae Meic yn sicrhau bod rhywun yn gwrando ar ein llais ac yn cymryd pethau o ddifrif. Mae cynghorwyr yno i ni. Mae'n dod cyngor ac ochr i ochr rydym yn casglu gwybodaeth sydd angen i fedru wneud rhywbeth am ein sefyllfa yn hyderus. Ac os ydym ni'n dal i ddeimlo, nid allwn yn wneud hyn ar ein hunain, galled siarad ar ein rhan. Mae hyn am fod Meic yn llinell gymorth eiriolaeth. Mewn gwirionedd, dyma'r llinell gymorth eiriolaeth cyffredinol gyntaf yn y Deyrnas Unedig. Os ydy o'n gwybodaeth, cyngor neu eiriolaeth i blant a phobl ifanc yng Nghymru, gyda Meic, mae yna wastad rhywun ar dy ochr di. Os ydy dy fywyd yn dipyn o dryswch, gafel yn y Meic.